Beberapa hari belakangan ini, pasangan selebriti Tuku Wisnu dan Shireen Sungkar ramai jadi sorotan perkara isi kulkasnya. Tuku Wisnu membagikan sebuah konten melalui Instastory. Tampak pada konten tersebut, Tuku Wisnu membuka kulkas untuk mencari bahan yang diminta Shireen Sungkar. Namun, alih-alih fokus pada konten yang dibuat Wisnu, netizen justru prihatin pada isi kulkas Shireen yang tampak kotor. Tuku Wisnu dan Shireen Sungkar dicibir gara-gara isi kulkasnya tampak kotor. Terlihat di sisi pertama kulkas 2 pintu itu, tumpukan wadah tak beraturan. Sisi-sisi kulkas terlihat bekas cairan kotor sudah mengering. Sementara di bagian lain,